Numei adeh a nupi naobu khah tan ho, ahilouva le kisanna lou dinga, achate kisanna lou dinga lou le ai mangcha, ahilouva le adang dang, hitia hi ajipa toh jong kihoutoh thou, insung mite toh jong kihoutoh thou, hitia hi naobu khah tan mi tampi aum jin. Hiche ho hi mi konkhat in ase ham ase lou ham ti thudoh tampi ibol uvin. Chuteng tah jongle, as a Christian khat hina a chu hitobang bol chu ipi ti apha ding ham, ase ham, apha ham tia iboi gam tauvin ahi. Chuteng tah jongle, hitia mi khat in lou le ai, nao neina chung hen lang thil dang dang chunga ahin bol tenga le hin, iseipi pen u khat chu Pathen in eipeh ahilouva le Christian khat ihinauva, midang in cha anei theilouva, genthei tah a akingaiset jing lai tah a, nangin cha alom lom a nanei ahilouva le cha damsel a nanei thei chu nakipa lou ham? Mi tampi anei theilou aum lai a, nangin damsel a cha nanei thei kisan gei nasuhmang a, hiti ho pou hi isei jiuvin. Question le kinelna thudoh jat chom chom hi ahung umdoh tan, hiche chungchanga tuni kho a hi houlimna ina bol diu ahi. Leiset khantou dungjuia hin mihem chihna jong hi vanlaijol agei tan, chuteng tah jongle ani ani a hin miching mithem apungin, Kuki society sung jenga jong aching athem atam cheh atam cheh tan, asei them, ajih them, ache them, atou them, hitia hi lam chom chom a thepna chom cheh nei ngen ihi tauvin ahi. Hiche kol ning li vannoi leiset chunga hi, hiche chihna le mihem lhuhboh a chihna hi thep ding nangaito em? Ani ani a thep tah sanga khangtou cheh, khangtou cheh nalai ding ahi. Mihem achih val tah jeh a chu thil hung kiboldoh jong lamdang ding. Mihem khat in thil khat kidang tah khat ahin boldoh chu tahsan lelna geiya ihin nei nalai diu. Hichan geiya chu mihem chihna hung um ding ahi. Tulai tah a, ahilouva le vannoi leiset na dinga aching athem, ahilouva thil kidang jat chom chom um jongle, a viral pen, ahilouva le aching pen a, ahilouva hiche technique hin boldoh, hiche chu akidang pen a khel chu AI company, AI hi ahitan ahi. Hiche jong hi mihem in ikidansah nau jong hi achul kit ahitan, hiche sanga khel lam le chihna jat chom chom hung um kit nalai ding ahi. AI sanga chihna thepna jat chom chom hung um kit nalai ding. Alangkhat a hiche AI jong chu hitia ahung umdoh thei nang chu mihem chihna jeh a kona hung umdoh ahi. Hiche chu ahi, mihem chihna umdan chu. Hibanga hi leiset chunga hin thil athah thah jat chom chom hung um ding. Ei dinga thil phachom lou tahtah um ding, ei dinga thil phachom tahtah um ding ahi. Ahile hitoh kilhon a isei nom u chu, mi tampi in tulai a nupa tampi hin cha anei pon, cha anei lou jeh in jong hahsatna tampi atoh uvin ahi. Ahile konkhat kit ding chun cha tampi tahtah anei kit uvin. Konkhat ding jong achate vahlal liu geiya anei jong umda kit lou ahi. Adia thinglhang milang dehset ho khu idem nau hilouvin, pachat um isauvin, cha anei tam dehset dan akilang in ahi. Tulai dinmun dui a hi iga vetna le nuijat um tah ahi. Thinglhang lam ho hin cha jong ahao dehset uvin, chuteng tah le tangsong ti dam, ahilouva le ipi ham mi incheng jep ho hin ivetna le cha khat le ni kal hi nei behseh lou dan khat a um kit ta chu. Hiche chu alang alanga ase ahipon, athil chi dan imu dan chu isei u ahi. Hiche teni kikah lah a chu konkhat deh deh chu cha pum nei thei mong mong lou mi um a, cha dei tun tun jing uva nei thei lou mong mong um kit ahi. Ahile hibanga chu cha tampi tahtah nei ho chun ipi ahin gel uvam atia le hin, cha banna ding lou jong ne doctor a kivetsah hitobang um ahi. Ahilouva le acha chu kum 2 kum 3 beh a chate chu akikahna dinga, anaobu khah tan loi jong akum akum a dinga, hitia chu doctor lou mangcha a mi jong um kit ahi. Hiche cha gup ham khat anei a le, sagi get ho jong anei be thei tho. Ahivanga chu ajipa toh amani kinoptona jal a chu, ahilouva insung mi kinopto jal a chu ham, nei tapoi hite, naobu khah tan tai te, tia Doctor Lou le Ai mangcha a mi tampi jong um kit ahi. Ahi kit lou jongle mi konkhat chu cha jong chu anei thou hon ding, ahivanga a gap pa, akum pa chu themkhat kikahsah hite tia anupa na kihouto a gap umna dinga chu lou le ai jat chom chom mangcha a neh a, hitia hinkho mang um kit ahi. Konkhat chun acha chu amasapen pa apen tenga le abana ahin nei kitna dinga chu kum 3 jou a gap, ahilouleh kum 2 jou a gap kikoi. Tulai mihem chih dungjuia chu lou le ai jong jat jat um ahitan, akum idei dungjuia um ahitan. Hiche chu mi tampin akibol kit ahi. Hiche chungchanga numei chungchang thu ipi dia nangin pasal in nasei ham, numei se toh nakilou ve, tipou hitin, iti lou diu ahi. Pasal hilang numei hijongle, tulaiya eiho lang hi sex lam toh kisai ho hi isei tenga le ikijapi uvin, ijahcha uvin, valthang hoitah in igel jiuvin. Ahivanga ivetna le isei lou lai chan uva joh hi kiboi nom ahi. Valthang hoi dan a agel vang uva asei jing ho, gamdang jatdang ho class a anei uva alah gam u hitan, lesson a anei gam u hitan, amaho akhangtou lheh uvin ahi. Hiche hi igelset lou diu ahi. Igamsung uva hitobang ho hi asei ding joh ikichu tho diu ahi. Eiho ikijapi jiuva, ahivang ikijapi chacha u hi eiho dinga khonung tengle gentheina bep hilou ji ahi. Hiche na hiche kah lah hin ina hetthem kit diu ahi. Ahile aban isei be kit nom nauva chun, hiche chungchanga hi mi tampin asei chu ipi ham itia le hin, Pathen in napeh cha chu, ahilouva le Pathen in eipeh cha khat chu lou le ai ineh a, ahilouva le Pathen in aphat dungjuia apensah ding cha khat chu eiman pensah toh lou le ai ineh jeh a, ahilouva le Pathen in khovei le cha eipeh ding ham, ahilouva le kum 2 jou le cha eipeh ding khat chu eihon lou ineh jeh uva kum 4 langa, ahilouva kum 3 langa inei u ho, hiche tobang chu Christian hinkho a dinga iti kitoh thei mong mong ding ham? Tahsan chate chonna ding dol hipoi, Pathen thu toh akikal e iti jiuvin ahi. Hiche hi igel dan hi adih poi ti hi achom lama isei nom uvin. Hiche lunggel iput dan hi dihlou ahi, kasopite ho. Pathen in henge cha nape nante, eipe nauvinte. Pathen in cha tampi tah eipe nauvinte. Hijongle Pathen eipeh jouse khu ahi e ti mana mo nei nei a, ahilouva hitia khu mo hin hin jing ding tina hilou ahi. Chuteng tahle Pathen eipeh ho jouse jong chu atam val tete a suhmanga, gatha a, gavuidoh ding, mi hetlouva abortion bol ding tina hilou ahi. Chu lom lom chu isei nau ahipon ahi. Isei nom u chu leiset chunga hin hithil ho hi eima insung kikah a jong apha ding hi kivettup ji ding, Pathen doh ding, Pathen toh hinkho mankhom angai ahi. Nacha chu Pathen in henge, na oi jong min ahet tah hung pohdoh ta, nasunga naocha um ta. Hiche ho lom lom khu abortion nabol a, hichan geiya khu na um a le vang chun tolthat toh thakhat nahi kit ding ahin, hiche lom lom chu Pathen thu toh akikal poi kati ngam pon ahi, kikal ahi. Tiu hite. Ahile, ama vang isei nom u chu, gap kibol pa, nao ho, ahilouva nao inei ho akisanna lou dinga gap kisem pa hi isei nom u ahi. Hiche pa hi ase ahipoi ti pa hi isei nom uvin ahi. Hiche tukum nao nanei a le, khovei ham khat le nei le chun, nakisan val u, nangho le nangho nagenthei diu. Ichan gei ham khat nao kisang te jong agenthei uvin. Nao chaga ho, ipi ham nao chaga kati, sorry. Naosen in jong ahina banga anu ang luma lungmong man talouva, aman sang anei phat na chu apeng masa pa ham, apeng masa nu ham chu genthei lo ji ahi. Chapang hi adih tah, doctor them hon kum 3, kum 4 beh a kikahsah angai e, ati uvin ahi. Ajeh chu, chapang khat chu, naosen chu, anu angsung ham, apa angsung ham khat na chu, chapang chu nomtah a hinkho mansah ding, akisensah lai tah u khu nomtah a anu angluma hi kingehsahna hinkho mansah ding. Ahilouva le kiphinsah ding. Chapang kah chu ngainom um ahipoi tina ahilouvin, chapang chu anu angsunga ahung kah jinga, ahung kisensah chu phajo ahi. Mi tulai chapang tampi anei jiuvin, minu mipa tampin achate akisang uvin, apeng masa ho hi agenthei uvin, anu le apa koma kisensahna hinkho amang man pouvin ahi. Sang ahin nei jiuvin, a u te ham khat koma alupsah uvin. Ahilouva le anu noitui chep talou a papu ho bou achepsah uvin. Hitia anu anglum a nomtah um man talou, sang anei tah in a chu ama chu ahina ding phat na anu anga, ipi ham, lungmong a um thei talou, aphat lou changa, hitia chu achongbeh a dalbol a um ji. Hitobang ho khu ihetdoh jou lou vanga asetna chu hiche ho khu ahi. Eiho hin effect lentah tah ho bou hi effect dan a, ase dan a igel u ahin. Thil neocha cha ho hi, issue ho hi, imacha ina gel ji pou hijongle, iboinau hi hiche ho themthem ana hi ji ahi. Chate jong adam thei poi, chuteng tahle chate jong alhuh hi, scientist ho, miching mithem hon hetna chihna lama jong akhangtou thei, mi nung adal pha pouve, chapang akisang val ho, ahilouva anu anga lungmong sela um sot lou ho hi atiuvin ahi. Hiche ho tobang chu ahi. Hiche hina chu tukum cha nanei a le, khovei tengle nanei pai le, aboi ding ahi jeh chun, nangni nupa chu nakivettona, kum 3 jou ham khat na dingin ban kibol te tia. Doctor lou le ai, miching mithem ho toh ikihou tah lou le ai ineh u chu, ase lou ahi. Mi tampin hiche question ihin doh, ase ham, ase lou ham, iti jing lai uvin, tun kha idonbut nom chu, ase ahipoi ti hi itahlang nom uvin ahi. Adeh a tulai pastor, reverend mi tampi in jong, hitia gap ban akibol uvin acha neina ding uva. Hiche ho mi tampi jong abol in ahi. Nangin jong sum nanei jouva nakibol nom kibol in. Hiche nabol lou mana jong chu alangkhat na, akum kum a cha inei diu jong tina hilou ahi. Mo abou, akisang behseh ho kivenna dinga chu na, leiset chihna khantouna, bol theina jat chom chom aum toh lhon a chu, inei jou uva le hin, eiho le eiho kah a kivenna dinga chu thil aumin, hiche ho chu imanchah ngai u ahi. Hiche minsin ho chu imanchah diu chu ase lou ahi. Pathen thu inelkal nau, Pathen natoh itaitam nau jong hidih lou ahi. Na oi sunga naocha aum sunga, amavang abortion nagabol a, hiche chu amelse in, na oi sunga naocha khat jong umlou, ahilouva le, khonung ding gap semna maimai a thil nabol pa chu, hiche pa chu, imacha aboi poi ti achom lam pen a, tuni kha isei thei u ahi. Chuteng tahle, khonung tuban ti jongle, eihon jong athah beh in gel u hitin, eihon jong ajat chom chom, tabang lunggel in nei ji ho jong hi, tuni kho hiche video ivet nau konin themkhat gel them dan them tau hite tin ikitem uvin, leiset chunga hin aching athem, ahilouva chihna jat chom chom, machine jat chom chom um ahi tah jeh ahi. Hiche machine ho jong hi, Pathen thun amo phal poi ti ho mo seisei ngailou u ahi. Isei ma bang ma hiche nao jong hi, nangin jong, akum kum a nophah dehdoh insunga nao nanei sanga chu, hiche ho ban naga kibol lai le, tulai miching mithem tampi um ta la, hiche ho chu ase hilou ahi. Chuteng tahle ban nabol nom louva, navah jou dinga, nahithei diuva, adol jon, adol jon a nanei jong chu, asetna hikit lou ahi. Hiche kah lah chu eima kigel dan thu thu ahin, ase chet ne, chonset hi, Pathen thun aphal poi, ti chet vang chu isei talou diu ahi. Amavang, isei ma bang uva, achaina a ihet diu chu ipi ham itile hin, abortion kibol pa vang khu, ase ahi, ti hi isuhmil lou diu ahi. Na sunga naocha kisem sunga, nasuhmang a abortion nabol pa vang khu, hichu Pathen thu toh kikal ahi, aphai vang kati ngam pon ahi. Amavang, nao akisem masanga, kum gap napeh ding pa, hiche pa lou naneh pa khu, ase ahilou dan joh hi, itahlang nom uvin. Leiset chunga hin, ei Pathen in, ham le vang eiboh nahi chu mem. Eipeh peh chu damsel a kanei jing hi chu mem. Hiche lou lai ni a, Pathen thu toh akikal e, mi chapa chanu nei theilou um jing lai a bon, amaho bon, iham kita e, hitia Pathen ham le vang eibohna chu iti kasuhmang dem iti jiuvin. Hiche lunggel chu, igel jong chu adih thou na hijongle, thutah igel diu ahi. Thutah igel diu ahi. Nangin tampi tah nanei nom le nei tan lang, amo abou, tampi tah nei nom lou. Ahilouva le, anohphah ho. Ahilouva le, iti sei ding ham, akiven nom hon, lou lai aneh uva akiven teng uva le, hitobang ho chu, aset lou dan le, ahithei dan chu. Tuni kho isei nom u ahin, nangin tamtah nanei a, lou lai nanei lou a nom man a chu, lou lai ga nanei ho khat chu, mo dem intin mo seiset pou hite, ti pa joh hi isei nom uvin, lou lai ineh nom jong ineh diu, ineh nom lou jong ineh lou diu. Hichu eima khut thu ahin, chonset asetna imacha vang aumpoi, ti hi iseidoh nom in ahi.